Dear friend, welcome everyone. Technical official YouTube channel norokno haino hai lamsoko. Friend song norong bagai ang haino hai video twbwi. Dinini o video no norok fulan simi faithok zara full waske naidi. Video no skip tak haidi. Dinini o video velai no important tai velai no nangkhumani kok norong ni bagai twbwi ang. Nge faidi dinini o video ni topic ni bwkhago thanglai. Kabang ni friend song tini ang norong bagai video twbwi mani hingke sini borom gonang sar biswajit Dr. Debbarmani kongno tuise norok bai haino haitaisa o video ni bising salai finai. Belai no tongthongmani kok tei belai no khaksangmani kok sini borom gonang sar Dr. Biswajit Debbarma haino hai teisa kamalpur thayo thangoi aisiri hinoi hati kwtal swnambwi rikha. A jagani lukorok belai kheno khatung khaja angoi belai kheno tongthongma manui tongbaikha khapani pherensong. Ngai o kok to manano no sanan bagise ang tini noron bagai video vara safano swnambwi twbwi pherensong. Noro video no ekdom full waske naidi pherensong video no skip ta khaidi. Lai thangnai salabo sung mung kami wo hati kwtal swnamri mani sung nukha o hati ni bu mungkha hasukni khuri haifano a jagao kwbangma borok haikeba sarkarni borok forest ni borok thangoi o hati kwtal no stop khaidi hinei aroni lukurok no thangoi saika. Why tamni bagai phiaba sini borok khai sung thangnani lama sung naduk malia de khabani pherensong sini borok khai sai thangnani nung thanani omtui lama rok sung naduk malia da oboni bagna tini sini borom gonang maya gonang kha gonang hamjangma gonang sini Dr. Biswajit Debbarma bo tini korei thayo thangoi sini borok no tamo khai bansinani tamo khai nungai chai thanani tamo khai yaso sungoi basa oi thanani oboni bagai bo tini koreng jayo thayo thangoi bo sini borok no hati kwtal swnambwi riyo. O hati kwtal swnamri mani ortho tamoba sini borok masaya manungya bigra khangra ha bazar hati rok bai haksal ngi tongnai rok manui khwnui rok phalmaya ngi tongnai rok borok gana wo tongkhangkai kisisa subida ango kisisa o hati o manui rok phalui bohok khasang thung kha khasang thung rang paisa rok lepse lemdei aji tung hnei bo tini omhaini bagise tini bo koreng thayo thangoi bo hati kwtal swnambwi songchai oi riyo khaboni pherensong. Engka oboni bagino norok bujinani khlaidi khasinani khlaidi khaboni pherensong sung tei bwswk sung buibai kasuk jagoi songra jagoi totra sejagoi sung tongsinaiba sung o jorao no sini Tiprasa hinjangnai rok sung ekdom bwkhao joko onglaina nangnai tei basa laina nangnai khaboni pherensong. Politically samung borok political rok khainai haidiba sung public ni samung sung public ni samung sung khlalainai haidiba political bai sung public ni samung bai sung joto sini Tiprasa ro milui samung talakhe hingke sini Tiprasa ni bisingo sung dakti no sung sa khlaiei sung sini Tiprasa bosongo sung sati hai pohor kusung sung twbwi manai khaboni pherensong. Oboni bagino tini sini borom gonang maya gonang sini Dr. Biswajit Debbarma bo tini kamalpur thayo thangoi aisiri hinoi hati kwtal bo swnambwi rikha khaboni pherensong. Ege khaboni pherensong phaiji sini borom gonang sar Dr. Biswajit Debbarmani khuktui sung khnalai nalaine a kamalpur thayo thangoi hati kwtal khuloknani bagoi bo tamo hnui aroni lukurokno bo kok saka tei boma haike a jaga hati kwtal khlaijaknai boma haike ara hati kwtal songjaknai phaidi sung bini khuktui sung kisisa khnalai nalaina. Hingkai tini sung oro bungo danan no tangnani changlaikha isri hathai mo belai no important role khlainai sini tirpra hawo tei notice hawo
important role khlainai tamo joma musung naithok jaga bazar mo duita district ni kwrwnglaimani jaga asaka naithok jaga mo o hataino nainan bagai ang sara wall nei borokno invite khainai inge जों tini meeting khainaikha जों tini simino dogan chenglaikha inga oro जों dogan ni bazar ni sate sate school oro khuloknai oro जों school khuloknai english medium school tei oro club lognai school club no tei Tiprasa hamkrai habanok oro chengjaknai Tiprasa hamkrai habanok oro chengjaknai inka o pasta mane te syndicate auto syndicate dongnai oron simi khwai thanai oron simi kamalpur join khainai song chini Tiprasa para para oron obo tinin simin chengerika terus gathering na suru khainai inkai buskang 1 tarik January ka full fledged operation जोंङो bazar no totally inauguration khainai te adin ni simi 3 din जों mela khainai oro 3 din जों oro sini borok malai mung panda Tiprasa malai mung panda duita district ni borok joto koroksa koroya kare oro o mela phainang to जों oro mela khub systematically mela जों khlainai dakte dakte no जों khonani simi no joto paifal khainai rok joto ধরনের ব্যবসা পাইফাল পানিয়া जों oro chenglainai norok saima mekhina ani khabani ferensong tini sini borong borang sar Dr. Biswajit tamni saka ajako bodikhei hati kwtal khuloknai brikha hati kwtal songchai te aro tamo khlaijaknai norok jotono poriskar kai norok khana bakhina ani khabani ferensong inko obono जों khabani ferensong जों o jorao जों jotono जों o bhaikeno thansa laiei ko baksa laiei jotono जों kha baksa kha thansa khlaiei जों omhaikeno sini bosongni bisingo जों omhaikeno samung tanglainani naksinai khabani ferensong kebo kotor kebo sikon hilaiei जों jotono kha kupur kai जों omhaikeno जों tabuk sini lamano जों hogoi tanglainani naksinai ferensong bwswk saitongto bwswk ukologo sejawi tongthong जों थांनानै lama जों pohoni lamano जों naitungnani naksinai khabani ferensong obose sini kaisa sini main topic ngke omasi khabani ferensong norok nakangke norok sini borong borang sano chubadi logiridi je jagao nongni je tamung tokha ba boba haing tokha norok bono dingkhodi bo obosonyo nongno oro thangsoginai khabani ferensong ngai tini belakheno जों sini borong borang sar Biswajit debbarma bisingtui जों belaino good news जों khanai manka tei bini je khlaijani hi tongmarokno जों mokol baithangno जों nugui manka khabani ferensong ga omahaino tebo kwrung jagao bo thangui omahaike sini bororokno bo bahaike thangnai bahaike chanai bahaike nungnai omtirokno tui bo joto jagao thangui bo visit khlainai khabani ferensong ओमफ्राय अमनो काisa आं नरंनो अ बिदुनि बिसिंतै तिनि सानानि मुसुंगो खाबान फेरेन्सं जों जतनो खा थानसा खा बाक्सा खग बाक्सा खलायै जों अमायकेनो सिनि बसनो बिसिंगो जों सामु खलाय थाङा हांके जों अमायकेनो जों यापिरि अस्तसो जों रिवि थालायके हांके सिनि बसंगो जों बुइ हायकेनो जोंबो तरै लगै जों थांगै मानाय हायफानो आं नरंनो ताइसा बिदु पाइथको आं सारा मुसुंगो सिनि हाबुबा ग्रानबो नरक तापकदि बनबो ताखिबदि सिनि हाबुबा ग्रानबो नरक लगिरिनानि हिंके नरक रिदि बनबो ताखिबदि खाबानो फेरेंसं बो खरकसा सिनि हाबुबा ग्रा बो सिनि बरक न काहाम खायनान बागैनो सिनि बरक न संसारन बागैनो बो तिनि जग उंतंजाव खाबानो फेरेंसं ओंगाय सिनि हाबुबा ग्रानबो नरक तापक बायजादि फेरेंसं बनबो लगिरिना फुरनरक लगिरिदि बनबो सुबाना फुरनरक सुबादि खाबानो फेरेंसं जों अबायकेनो जों थालायनाय कन्टिन्यू जों अबायकेनो सामुकाय थालायनाय जों अबायकेनो सिनि बसंग जों जतनो अबायकेनो याप्रि सेवै थांलायनाय खाबानो फेरेंसं तिनि बिदु आमसुनो सिदुं खाबानो फेरेंसं गदाल बिदु नरक बाय हाय मालाय फिनाय ते अबायकेनो नरक बागै आं कथमा काहाम तुइ फायनाय खाबानो फेरेंसं नरक अ बिदुनो नाय तो हांके नुक तो हांके लाइक कैसे दे ते ओ चैनल नो सब्सक्राइब खायको गेबा सब्सक्राइब कैसा खाइ दे खाबानो फेरेंसं का हाइन हाइन नरक बाय गताल भिडियो मालाय फिसिनाय
Dinini video amsunong situng jotono hambai jotono kaham kurung tongwajadi Tiprasa ayuk lokthung.